Karbi long along ke tovar Krongphli mate 4 lane alam ki jurin e play on eson si Karbi long along ke nang manderlong ke ongdong Karbi atum longli ki kondon atum Karbi long Thomas Council Revenue Department atum aphan ratatum ning kangsamse alam ke klang Assam Sarkar tumpen Assam along riar lo along anke beha bepar lapen kidam kiwang ki misenje phan isi the dunga sai deng ponsi kidam tang surini ra kriner kep malongpen National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited thi hekpen NHIDCLSI kedeng ponlong lapen ra tumta chedon dun si mithang long li chipi don lo lasi alar ki sarkar pen compensation tangka pathiksi piponlo sitala somsi Karbi long along ke Karbi long Thomas Council Revenue Department atum aning ke ho aning ki mimi dera jok ahok pet compensation kilong vek nang je tum piniar ni anta kachilong dun lang atum dupiklang lapuson thaksi ladak dilai gera long sitame alam nang klang section troxy 3D additional lease ki paklang ponalong dilai hawaralong amen ke dovek nang je tum amena bang ke klang dun desi longli ki kondun de pin pin atum amen si lisa long ki klang pusi alam dong pong Jongpon sinang dilage tinyalia long adim bhumi damsi ground zero report kilong ponatengke ronga sarlapen ronga soratumpen inut chandra bialangli longli lusa trok kondunlum sitali salong amenavi serial number trok c pen serial number sirke babang kedo sita serial number nerke babang avidet si manghuni mialam lapen dilage pen damchet inut anil gupta longle ke chimuni sita kondunde pinabangsi chiri plia longle parlo ponno pusi ke klangpon Lason taksi na horjana long hema ingtia long lisitame longli ko thai sia dimalong ko thap pli lapen mohan me ka longli ke acheta avit pinabang aphansi longli chiri pli pho alongli tunno pusi amen klang pon la silahai atha ke paklang pontang alam an langdang puluti manghuni me bino la silahai ke klem pipona bang thu kumat lo rp ke duat teng pulute mondal alberteron mondal tarun rongpi mondal Basudev Gayan lapen lasolong kachirabdun eskiang bongpen hanura mingti kathar lapen arup hasnu tum hendu pusi pachini pong jongdam sinang arup hasnu hanura mingti kathar Basudev Gayan atumke asayang deng ki jutang ta ningkan trok sian dolo retirement tang debonta piniarni anta Karbi long Thomas Council Diphu Revenue Department along cyclem dun boma bangsi manghuni me mate lahai 4 lane along kalikalang ki paklem je phantong ki bipon maputa mathapon nemi lasilahai kadu ka vialam Karbi long Thomas Council team Karbi long aki hoi CM Dr Tuliram Longhang laso putha RD chipira chilangdun papra bason te mesenji pusi birta ripondo bukajan penananterang Karbi long na